علمني TV. قناة علمني. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marmu Alimni fayindano xaga wo dang lowolo lowolo su, war xa kuɲi, war xa xanta, war xa bismillah, wo dan ke tax ɲorunde noxonga fil wajibat al mutahattimat. Tax danginto ku digame ɲi, fini be ga seren kilama xungurjani, na dang nawaqidul Islam. Digame ɲi ku ɲa kamma, wor fini 10 sugandi, digame nga ɲengeni kamma. Idan lenki, ma digame nga ɲengi fi segu, fi kebunde nga ado tammunde kamma. Fi kebunde ken manne xa, ken ɲa sere be ga na ti fi sondemme nga, nan sere kitene fare ɲumtonu kuno xo. A kamanga, a wutel danga nan bogo faren ceriyan noxo. Bimana, a kamanga Allah subhanahu wa ta'ala batti fotana fet faren ceriyani. Mana bogo faren ɲamiri noxonga, ma kaban fini be ni faren digira ke a wutel la kenna kunde ber basunte. Bimana ken taxaron faren ɲamiri wure. Xo moxonga, Xidiri gemuro Musa ceriyan noxon moxombe. Xo a giri hadisen moxombe, Farsende sallallahu alaihi wasallam banga do daga nanti, Allah subhanahu wa ta'ala a ɲi annabi ɲimme su a ga xayini kati dunkoni mbana. Bimana, Allah Musa xayi kati dunkoni ya, Xidiri me ɲi kefin Musa dunkoni, wa bitali Xidiri muro Musa ceriyan noxo. Yo xa faren ke nga, Allah ra xayi kat duna su su suwa rahmatan lil alamin. Kembere faren liye falle, sere wo sere su giri faren liye falle, a kamallon faren ceriyan noxonga, Allah nta bak ceriya ke noxo. Idan, ke digame ga do soro be ni batte nga ken ɲa killi betano kuwa, na toxoti fo gebe, i wu jik, i wu tappi sondo mun xa noxo nanti, i mo ni ku jofe dingira, kumbo faren ceriyan noxo. Idan tuwano di sere be ga na ke tigi sondomen noxonga, a kamanga kafiraxu. Ke be xa ger golle ke de be ra ger du bagandi na sim nanti ke bog faren ceriyan noxonga, a kamanga kafiraxu. Idan wono haqile tox ke dingira i moxsiri, a fo gebe ga kiten soro ku be ni maxa ken ɲa ku be ni killi betano ngeni. Na toxti killi betano ku yogoni, Seytana ni yambani ya xo kamma i kundanga, i jofe dingira ke dankenga, faren ɲamire nta xurni kamma, faren kabandenga, i nta xoron ken noxonga, bali kumbo faren ceriyan noxon lew, i kun xan duran ceriya tana noxo. Idan fi tambunde nga do fi legerende ngen fube kenne al-i'rad an dinillah. Na an palli ko Yalla subhanahu wa ta'ala dinanga, dina ke anta xaranga, anta gollinte. Fini filli. Fal ko yeke wuren manne xa, anti dina ke xaranga, anti gollinte. Woga do xarange be, wo me tan xarange na ɲa xarallatuwa, an nan daga ma baccalauréat ma fu be ga ken kamma la. Yo xa, fi be Allah ganta la batta, a falle, a tuwa xun palle, ken tuwa xo, an ga nan palle ko yeso. Amu gollit ken tuwa xo, ken bira muro dina no. Ken bira, an ɲi mura dina la gando gurja. Idan ken xote yan moxsiri. Ken noxo ga kebe koyin ken ɲa nanti, fini yogoni Allah subhanahu wa ta'ala dina ke noxo nga wajibi yan kome su kamma, an na kun xara, an ni fam, an ni rogundi, an na golli kamma. Idan, selgana ya ga nan palle koy kumpini, an ga war do duna batte, an mi xara ngiri fam, an golliti, masalan sasa wajja, an ga saljirgen moxombe, an ga sallin moxombe, fu be gan calle surondini, fu be gan calle bonondini. Ken do finin tanni xo sumen sasa wajja. Ma ken di tarandi taranga fi geb geb gebe yani, wajibi yan seren kamma nga, manna kun xara an ni tu. Yo xa subhanallah, lenki an seren gebe yani, fi new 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 dina ke noxo nga seren laganta la bat, kumpini falle, an na sere ɲi anti kunga anti tu. An na sere ɲi anti kunga anti tu ata lew. Misalen sasa wajja. Soro kite, wo sonin kanta xo kuno xonga, i kundanga nanti janabanga, digamu an no nga ngi kongo, janaba na wurgi bakkan kamma xa, janaba wanke, janaba wanke ente. Ke digame na maxa lesemde, wallahi, ay wo maxa wo sonin kanda bukana xonga, sorongu bire ke alhala kamma. Idan, Ken di alhala gebe yani, sere maxi falle koy Alla dina. Wona wo jonko Allah subhanahu wa ta'ala dina ŋa, wona dina ke xara na famu, wona golli tey. Fini be ni gan wajibin fini sere su kamma, Alla ganta la batu kumpini falle, kumpinu anni xaranŋa anni tu. Maxan palle koyi, an ga nan palle koyi, an ni ɲa xo an binte, an me xara, an me tu, an mu golli tey, ken bire yal xumo an kello silamaxun noxo ŋa ba. La wallah, muro silamaxun noxo. Sel xargana yangoro, an dan golle ke su, an dan ke golle kundu, aran cilamaxu ke raga na gurja, na karama tu fale gay. Allah subhanahu wa ta'ala ti, ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها. A ti yalla humma ko xannu, a gan toɲoŋu da toɲoŋu nta xun gan xoto sere kebe. I ga ra Allah subhanahu wa ta'ala ayun xara kamma ŋa, a ga fal koyi bakke. A ga fal koyi bakke. Idan ken bire maremme, kene xundu a xoteyan. Wo suyutu nanti, a kite wo ma xo sunun kanta xo kuno xonŋa. An na yaxaran xaso ɲi, i ga na i sallini diga men manne xa, nta xoto Alla, ncigiti Alla, meni nget ke ben xati ken. Aranta al Fatiha xara. Aranta al Fatiha xara. Idan, wona tu nanti lojurun sere wo sere su maxa. Nanti lanta al Fatiha xara, ke lojurun sere maxa de. Nanti sallen ga na bona ga siron noxo me ke lojurun sere su maxa. Idan ken bire, wona ntankat wo dina ŋa, wona wo dina laga, wona xara, wona fam, wona tu. A sunto ko yaxaru. A sunto ko yaxaru. Wora misalen pe gobo, po gobe ŋori yaxaru kuya. Andi ga na taxu, an ga ne tiri nanti al Fatiha ke yim xara, na ɲi fo gebe ranta al Fatiha ke yim xara. Ma ga na xara na da kana na ri falle, ana fo ke fe, ana fo bege. Idan ken bire, na dina ke rogo, na dina ke toxonu, na wardandu na di ŋajunu mbatte. Nan palle koye, a xan fowa, gel fini be ni ga seren dina lagan, i ga gurjana, i ga kafiran na xuna lagan na wo kiske ŋal hala, ken bire wona sigere, biiznillahi ta'ala, taxe tan wona jokki do diga mbatte. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.